Baby Kai. Ito si Baby Kyrie. Gusto niya dito. Yan, mga idol. Yan. Ito si Baby Kyrie, okay? Yan, gusto niya dito. Yan, malambing dito si Baby Kyrie, okay? So, apat yan sila mga baby dito. Baby Kyrie, Baby Wimby, Baby Step, and Baby Luca. Ay, dito na. Andyan na si Baby Step. Yan. So, andito ngayon si Baby Kyrie saka si Baby Step. Andito na si Wimby. So, yan. Wimby and si Kyrie. Okay, andito. Si Baby Step andun umalis. Yan. So, magilo kayo. Yan. Yan si Baby Step. Oh. Baby Step nagbabaya. Oh. Yan si Wimby. Baby Wimby. Ito si Baby Kyrie.